Nyob zoo lub sij hawm tshiab rau cov phooj ywg sawv daws, tam sim no ces peb los txog rau ntawm no lawm na, los txog ntawm no ces yog Kuam Npam na, ntawm no yog lub hwm Kuam Npam ces nyob kiag rau tim no. Ces peb los txog rau ntawm no ces yuav los noj su. Teb chaws Kuam Npam ces nws zoo nkauj li no cov phooj ywg sawv daws. Peb los noj su no, thaij peb noj su nej saib os, kab nqos vias cov quaj txiv txev khaub thiab zim thiab. Dab laug lawv tseem ntim ib tug qaib rau peb thiab. Ua tsaug dab laug thiab niam dab laug, ua tsaug rau neb, neb tseem ntim qaib tuaj rau peb ua su thiab os. Ob lub tom no yog niam nkauj ntxawm ob lub mis los dab laug koj hais na? Los muaj ib lub nyob sab tod yom? Muaj ib lub ces pom me me nyob rau sab tom no. Ntawm no muaj ib lub nyob sab tod na. Mus txog rau puag pem kev no thaij tuaj mas thiaj li pom ob lub mis zoo nkauj cov phooj ywg. Nej sawv daws txhob rawm maj mus qhov twg os, ib chim wb mus txog kiag rau puag pem ntau kev no ces mam li thaij rov qab los sab tim no rau nej saib tias ob lub pob roob zoo nkauj npaum li cas no na. Yog ntsia kiag mus rau puag saum no mas haj yam zoo nkauj, tab sis xyov tes kuv puas mus tau, yog mus tsis tau ces ntshe yuav mus tsis txog saum no lauj. Tuaj pov taws ntev tsawv thiab, qab heev os. Dab laug tseem ntim mov nplaum thiab, niam dab laug thiab dab laug na. Ntim ib tug qaib toj siab, ib tug qaib toj siab, ib co mov nplaum toj siab thiab. Qab tiag tiag. Ces ib tsoom phooj ywg los nrog peb noj su ke. Tuam tes xwb dab laug, tsis tas looj os. Looj sov sov. Lawv luam pob zeb tid xwb. Neb ob tug niam tsev na yuav noj ko taw qaib ces noj ntag los. Niam dab laug neb, neb qhia ko taw qaib. Koj tsis noj. Koj muab tus no kuv. Ces ua tsaug na dab laug na. Kuv thaij duab tag mam li noj puas yog? Tab yog tsis muab kuv noj, muab kuv thaij duab xwb los? Ua puas yog? Ces ua tsaug na. Ua tsaug dab laug. Qaib toj siab cov phooj ywg, qab tiag tiag. Qab os, cov ko thiaj cov qab ntag lauj. Mus txog qhov twg los dab laug ua peb noj tag nrho. Txog kuv tsev los nws ua luaj diam ho txog nws tsev los ua luaj diam na na. Ua no mas thiaj yog ib tug neeg nquag thiab tsheej haj tshaj plaws li dab laug. Muab cov no thiaj tsis ntsuas ntsuas. Dab laug, koj ntim tus qaib lom dhau ntshe peb noj tsis tau. Yog yom. Siv zog kawg yom. No na, cov niam cov txiv sawv daws leej twg xav noj nqaij qaib ces los tub koob mam li tua qaib peb noj mog. Txhawj na. Los txog rau kuv dab laug Koob ces nqaij txhiab nqaij ci, Ib puas tsav yam muaj tag nrho li na cov phooj ywg na. Noj qaib noj ntsuag noj kua txob ces kuv thiaj muaj xwb, yog noj lwm yam ces kuv tsis muaj thiab. Pem wb ces taub dag wb thiaj muaj, taub dag ntsis nplooj taub xwb. Ntsis taub ntoo iab thiab ntsis nplooj taub thiab taub dag mas wb muaj kawg, yog leej twg los ces tsis xyeej ces ho los na. Tshav kub kawg, los noj qhov no thiaj kub. Pob txha xwb ces. Ok, peb noj mov yij hab muam. Noj mov, noj mas noj kiag. Txaj muag txais kiag noj kiag me yawm yij. Noj mas. Koj noj ib kaug rau mas. Koj noj. Ces ua tsaug na. Ua tsaug rau niam dab laug nej na. Sawv daws noj na, sawv daws nrog peb noj kiag os. Ces coj nej sawv daws los saib li no ces peb yuav noj. Noj kiag kaug saib koj niam. Loj los noj li ko thiaj loj los mas. Noj kiag mas. Puas qab? Ces qab kawg li lauj. Noj mov nplaum, mov nplaum na. Mov nplaum, mov nplaum xyaw kua txob yom, puas yog? Kua txob, noj kua txob hab. Noj saib. Ua cas tsis hnov ntsim. Puas ntsim na? Puas yog? Nrog peb noj kiag na cov phooj ywg. Noj pob qaib os. Qab tiag tiag. Kuv mas ces kuv saib pem no. Qab heev. Yog wb tseem txhaj no yom, muam yom, peb noj ib sab kom tsev yom. Mov nplaum tuaj. Mov nplaum. Mov nplaum qab them. Seb rab npaum no koj noj ib kaug. Kav liam. Xwb. Kuv mam noj kuv tus xwb. Koj tsis noj mas kuv tus xwb. Koj thiaj noj. Noj sab tom no. Noj sab tom no. Koj tsis noj mas tsis tau. Ib kaug thiab. Ib kaug thiab. Tau na. Qab tiag tiag, koj tus qaib qab tiag tiag. Noj mov, noj mov na. Sim no ces peb noj su tag ces peb mus chaws kiag rau hauv lub nroog Kuam Npam na. Mus lub nroog Kuam Npam no ces yuav mus rau Has Zas ces mus tsev na. Cov niam cov txiv sawv daws, txawm tias peb thaij tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb no peb lam mus ncig ncig saib tej kev no los nej ho nrog peb mus ua ke thiab. Tej nroog no lawv kuj ua tau tsev siab siab zoo nkauj kawg thiab, xis nyob tshaj plaws thiab na. Nej sawv daws txhob rawm maj mus qhov twg os, peb tab tom mus ces mus nto plaws tim saum roob ces yuav thaij niam nkauj ntsuab ob lub mis rau nej sawv daws saib ua ke lawm nawb. Lub rooj no kuj nyob tau ib qho chaw tiaj tiaj xis nyob kawg nkaus li thiab. Vaj tse los ua tau zoo tshaj plaws li na. Kev mas zoo tiag tiag, kev dub nciab xwb tab sis tsuas yog qhov rooj qhov hav ntau ib nyuag lem zog xwb, tsis li mas yeej, kev yeej zoo tas na. Leej twg xav tuaj ncig rau Mèo Vạc Hà Giang, Đồng Văn no ces tuaj, kev zoo zoo kawg li, xis ua si tshaj plaws li na. Coj nej los mus saib es lawv hais tias niam nkauj ntsuab ob lub mis no na, ces yog ob lub nram no. Zoo li kuv kuj tsis tau pom dua thiab tab sis hnov lawv cav cav ces yog ob lub no no yom, nws zoo li ib yam xwb, tab sis muaj tsob ntoo no ntxoov na ces nej saib na, nws zoo li ob lub mis tiag tiag li thiab. Tej zaum nws yeej muaj ib zaj dab neeg los yog ib zaj keeb kwm nyob rau qhov no ces lawv thiaj cav li ntawd na. Es tuaj txog ces lam tuaj thaij rau nej tau saib xwb os. Ho nyob rau ob cam ob sab no ces nws yeej muaj roob ntau ntau kawg li thiab. Ub, cua muag hlob tiag tiag li, xyov nej puas hnov kuv tham lus li thiab los. Tej tshav ntuj kub tshaj plaws li os. Peb los ntshe tom no ces kuv coj nej los saib saib nws zoo nkauj npaum cas xwb rau qhov tias kuv tsis tau pom dua na yom. Coj nej mus lawm. Tam sim no ces peb los txog tsev lawm. Nyob zoo os. Los ib hnub mas me nyob tsis tshua zoo li os. Los sab tas li, los txog tsev lawm. Khoom ntau tshaj plaws na. Zaum no ces npaj khoom ntau tsawv lawm ntag os. Los ib hnub sab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Koj muag tias npaj khoom ntau lawm dab laug. Khiav mus lub teb chaws twg? Koj npaj ntau npaum no koj mus nyob qhov ntev koj mam los tsev a? Dag tshaj dab laug. Tag nrho ib puas tsav yam tuaj lawm cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv ne. Ho raws dab laug peb saib peb yuav npaj ua ib txoj movie na. Nej sawv daws txhob tso dab laug peb tseg thiab sawv daws ho ua siab ntev saib na. Puas sab koj no dab laug? Koj tsav ib hnub tsheb twb tsis muaj tus pab ib qho me me sab heev os. Ces tuaj txog toj siab no ces peb tsis muaj dab tsi noj ces peb noj ntsuag xwb os. Ntsuag los dib, dib toj siab os. Mus tau ib khw nkaus, ib khw nkaus mam li rov qab los txog tsev. Paj Huab, paj sab koj na. Lub thoob no npau npau li os. No lawm puas yog tuaj txog peb na?